America ndi okhumudwa kwambiri ndi Chakwera. Ayimitsa chithandizo komanso amuchenjeza kuti akapitiriza kukhala pa anthu aona mbwadza. Mkulu wa nkhondo Jezebelo komanso Anabelo anayitanidwa ndi Madonna kumene apatsidwa maoningi. Anabadwira ku Yudeya mu nthawi yakuti boma la tsiku limenelo linali boma loyipa lakatangale. Akuluakulu parliamenti ndi maotetezedwa koma zigawenga zinalowa ndi kuphwesa matayala. Who gave them permission? Chakwera ndi Jezebelo asamatiyese. Malawi polisi, army ndi mbali imodzi ya civil service koma kusekerera anzawo akamakhapidwa. Tiyerekeze 44% increment imene akufuna ma civil servant ikatheka apolisi amenewa apindula. Nthawi yakwana kuti aliyense mdziko muno athane Chakwera. Mbuyomu kunali thangata system weresike, lero kwabwera Chakwera wokweza zinthu. President wabodza wankhanza and moreover chimfiti. Pa 28 Marichi akupita ku Tiveta conference kolimbikitsa luso la Chinyamata. This is contrary ndi zimene amachita Mutharika. Former president samakonda kuyenda koma anamanga ma technical college oposa 20. Kodi Chakwera wamanga ngati? Tikumva yena kunena kuti achinyamata ndi nzeru kuposa chikulire. Mutharika anamanga ma technical college mbwerekete in a period of 5 years. Awa angokhalira kuba akuti enhancing skills yongoyankhula pakamwa. Ndale za ulendo uno anthu sakufuna chizungu chotukira mphuno. Achinyamata tawayesa 2020 alephera. Anaonjeza zinthu zabwino, katundu ochipa, ntchito ndi zina zotero koma palibe chimene akwaniritsa. Right now chimene Amalawi akufuna ndi experience. Kandwe Nyamata, zimayi, wachikulire, as far you have experience, uwina. Akuluakulu pa 8 January chaka chino Chakwera anavomereza yekha ndi pakamwa pake ndalephera. Kunali meeting ya National Executive ya MCP kumbali Lodge. Ananena kuti Amalawi amukhulukire posakwaniritsa malonjezo. Mpaka madzifunsa yekha kunena kuti fetereza wachoka bwanji pa 90,000 ndi kufika 104,000. President ameneyu ndi mbutuma akuwuza anthu kuti tipemphere kwambiri kuti mitengo ya katundu itsike. Imagine thumba la chimanga 80,000. Cement wenweniyo timagula 2,000 mu nthawi yapita, lero 30,000. Fresh timagula 70 kwacha, lero 900. Ndetu kudabwa akamata kuima afuna chani? Munthu okakamira ngati Chakwera sinamuone. Anthu sakumufuna angokakamira. Mmene wakwezera katundu sugar timagula 600 mu nthawi yapita, lero 3,500. Kwambwatalika kabudula anthu sakupita kutirumu chifukwa kapu ya tiyi yakwera mtengo. Amayi Joyce Banda anena kuti ku State House ndi kumanda anthu akapita kumene kuja samadziwa chimene akuchita. I think this is true chifukwa president ameneyu akanakhala kuti amayenda wapansi kupita kundilande ayenda wapansi apite ukawale anthu akhoza kupasa makofi. The president is useless, waononga dziko. Amalawi sakufuna. Kodi akuyima afuna chani? Amene angamvotere ndani? Munthu osamva zonena za anthu. Amalawi akulira mitengo yokwera.